Men прям kirmeydi jer, biraq hesh kim. Betler bolıp qalsa. Chatqa juwap berip otırarsań deymen. Okey, okey. A, chatta anday ne bola ma, Asqar? Bilmeyseń be? Qanday? Tipa, Discord ana nege kórinedi? Ya, yaq, ol tek nede? Twitchta boladı ǵoy. Qoy. YouTube'da youtuberler isleydi, Asqar, bir-birleri. YouTube'da joq onday. Naraz, islep kóremen. Twitch penen YouTube'da birge qosıp isleseń shıǵıwı múmkin. Házir linkin alayın da. Brauzer dep ashıwǵa boladı ǵoy. Ayttım ǵoy ne? He, anday bir jerde ashıp turadı. Sol ǵoy. Ana ashqanım. Mında pen jawıp. Sol, sonday bolıp turadı da seniki. Mınada kerek ǵoy, biraq mınday. Qanday? Andrey. Ne, mına jaqqa qoyǵanda. A, ekewi bir bolıwı kerek te. Xosh. Jaqsı, házirshe qoy. O, bir jerde ǵoy. Telegram, yaq, telefon alsa, ishine kirip. Ananı YouTube'dan video kórip qosıp aladı. Usı shelekti óshirip qoysań ba? Ya, ana, all account dep óshirip qoyıppan bárin. Usı shelek óshpeydi. Bilmiyorum, sonı qalay joq qılıp qoysań deymen. Saǵan kórinip turıppan ekran. Oldı. Qalay? Strimge kirip otırman ǵoy. Qosam, strim anday joq, ne qoyıppan ǵoy? Anada kórdiń be? Bunı aytıp atqan joq ǵoy. Sen anday qoyǵan, o qalay kórer eken de, o bro deydi. Ay. Ay, bro. Ay. Boldı bizge. The new engine is, what? Ne zat degen asqan o? New engine case. What? Asqan engine degen ne? New engine. Programma. Engine. Bilmeymen, CS 1.6-ǵa engine bir zat isleydi ǵoy. Tipa taza pak pa, ánewe, sonday zat ǵoy. Tipa anday, jańaǵı source versiya, tipa anday zombi versiya, tipa zero versiya, sonday eken. Ishinde polnıy mod, pod, zat, tipa jańaǵı FPS-mepes túsiretin. Burınǵı engine toqtap qaldı deydi. I don't know, bro. Házir men CS 2-ǵa ótip kettim da, bro. Nege Play Markette joq, mine. Toqtatıp tasladı ǵoy, negizinen Play Marketten alıp taslap edi. Bir zatlar jazıp. Kórinedi eken, kórinbeydi ǵoy. What kind of engine do you want? Oy, bro. Men házir oynamayman degen qanday boladı? Discord jazıp jibershi. Currently, I'm not playing. Yes. 1.6 oynamayman dep jazıp jibershi. Sorry, bro, dep. 1.6, 1.2, CS 2 oynap kettim dep. Berilip kettim. Bile basım pizdes bolıp tur, ё-моё. 1.1, 1.6 anaw. Qanday? Lomnıń, lom ba, ne dep aytıladı? Lomǵa tura. Truba, короче, ana ne, pesh betten anday úlken truba ortada turadı da, adam bası menen, nesi menen. Awa. Kókiregi menen teń. Anda trubanı anda neme qadap qoyadı, ustap tursın. Sonıń astına alay iylep-iylep bolıp, tikey júredi. Qır, anday qır, kesilgen jer anday qır bolıp turadı ǵoy. Sol oynatıydı, бля. Oǵan olsun. Seniń dawısıń bir túrli bolıp ketti. Qanap ketti. Mikrofon alıslawda múmkin. Onda bir túrli dawısıń shıǵıp tur az. Men al Rockportqa kirgen joqpan al. Kirdim al. Stockholm. Bileseń be? 50 ne apardıń sen, aparǵan ba? Apardım, apardım. Odan keyin sen menen bir mashina aydap bir jaqqa bardıq, права beremen dedim, bir jaqqa barayın. Mına qalay jaq? Aldı kóp. Joq, sodan. Bitti men. Chatqa jazıp jiberdim men. Chatqa jazıp. Ayta qoysam. Ayta qoysam. A, moder beriwim kerek. Chatqa jaz, moder beriwim. Házir ózim ana Lunadan kirip jibereyim. Kelip barmız. Oops, something went wrong deydi. Zat qáte ketti deydi. Nege? Ey, boldı, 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 boldı. Qorqıp kettim. Ey, boldı. Mine, ketpey qaldı zatıń. OBS. Ne aldı? Endi. Oybay, seniń chatıń óshirip aldım. Aw. Ne bar ma? Biraz. Qaytadan jaz, qaytadan jaz. Basılıp ketti. Turıptı ǵoy meniki. Yaq, óshirip aldım. Sen de, sen de kórine ber. Menejer. Menejer. Ne jazayın? Ne jazayın? Hello guys, men túrmege qamalıp kettim. Adam kórip otır. O, urıp aladı eken. Bir saldım. Shıqtıń ba sen? Shıqpadıń ba? Stream boldı. Az akkauntımdı islep atırman. Qanday edi? Что, говорю, мне срок превысить, да? Иди сюда. Иди сюда. Кому там срок превысить, дура? Чё, блядь? Маску. Ну, просто он мне говорил то, что я даун, и срок не повысить. Can you stop hurting each other? Money spent on medical comes off our bottom line. Parol. Akkaunt. Dronımdı qalay jalǵayman? Стой, стой. Ну-ка, ещё раз. Дай-ка ещё раз. Братан, пять шоколадок, и извини меня, пожалуйста. Я спокойно работаю, никого не трогайте. Приходишь. Я с тобой буду работать, я за тебя говно буду жрать. Я за тебя говно. Пять шоколадок. Пять шоколадок. Эмиль, это ты, что ли? Aya, сейчас ana men jazıp jaǵıp otırman. Kórdiń be? Qashıp qalıp qorǵansań ǵoy. Ólmey qaldım. Ólip qalǵan eken. Начальник, я его никогда не... Jibamısız, okey. Ни в каком случае. Ни при каких обстоятельствах. Shotımda 16 000 aqsham bar edi, joq. Bank shotına ótkizip jiberdi. Mına kim olar? Делающий, играющий. Akkauntqa zat taslamaytın ba edi? A? Akkauntqa parol taslaytın ba edi? Google akkauntqa. Awa, забыл, забыл boladı. Kod emes, parol ózgertiwge boladı ǵoy. Majestic pe edi? Ha, Majestic emes. Erkin ózi. Majestic tartpadım ǵoy. Al. Yoq, yoq, Majestic emes. Usı Gmail jalǵap qoysań ǵoy, turǵan. Endi qalay shıǵaman endi? Zaten grafik kóterilip ketpedi me? Ketpedi. Oy. Yoq, normalda tur ǵoy. Nege qatın qarap atır? Telegram óshirip. Óz akkaunt ashaman ba ne? No, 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 no. Пошли, блин. Так, лежит. Нет, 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 bro, bro. Jibamiz. Jibamiz. Óltirmeń meni. Jańa sorap júr, ne qıldı eken? Ha? Jańa sorap júr, ne qıldı eken? Neme? Al. Atın aytpay tura ber, asashma. Yaqshı. Óshirip qoysa dawısın. Anonim ol.